My name na Ordinary Ahmed Isa. Dem dey call me the Ordinary President. That na because I dey fight on behalf of those wey no fit fight for themselves. E no matter whether you poor, whether you rich. Governor don carry complaint come here. Senators don carry complaint come here. Security man don carry complaint here. Farmer don come, market women don come. The here na headquarters of salvation. If you come, as you come, na so we go accept you. You carry your complaint come, but the only thing wey we no fit guarantee you na, just because na you be complainant no mean say you must win case here. Our own na, e fit be say God fit push you, say make you carry complaint come against somebody, and e go turn out say na you even dey cheat the person. Na you carry yourself come. We go make sure say that person wey you complain against, na him get justice by the grace of God. May God see us through. May God guide our deliberation here. All the things wey we go do, make e be the say na the right thing we dey do by the grace of God. Amen. My brothers, my sisters, if una look down, una see say time don dey give us signal, signal to do wetin, signal make we continue to dey bano dey go.